Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп есымза аефир аҿы иҟоу адырраҭара «Академиа». Хәажәкырамза 28 рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥш еизара мҩаԥнагеит. Ииубилеитәыз 2022-тәи ашықәс аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа реихшьаалаҟаҵа. Аизара иалахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рдиректорцәа, академикцәа, алахәыла корреспондентцәа, аҵарауаа, аспирантцәа. Амш азҵаара хадақәаны иҟан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҳаҩсыз ашықәс азы имҩаԥнагаз аусура аихшьаалақәеи афинансқәеи раҳасабырбақәа рыҟаҵара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥш еизара ааиртит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара дазааҭгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азы иҳаҩсыз ашықәс шалкааз, академиа аԥҵоуижьҭеи 25 шықәса ахыҵра инарҭбааны ишазгәаҭаз. Ҳгәы ҳзырхьуа акәны иҟалеит ҳколлегацәа аҵарауаа иҳаҩсыз ашықәс азы рыԥсҭазаара ралҵра ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент. Аизара иалахәыз минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит рҩызцәа. Анаҩс Зураб Џьапуа иажәахәаҿ дазааҭгылеит иааиԥмырҟьаӡакәа аҵарауаа рҭҵаарадырратә усура ишацырҵо, аинститутқәа рҿы ишымҩаԥырго иахәҭоу аусурақәа. Дара еснагь рхы аладырхәуеит ҳтәыла аҩныҵҟеи анҭыҵи имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорумқәа, имҩаԥыргоит аҭҵаарақәа. Дорогие коллеги, в 2022 году мы широко отметили наш 25-летний юбилей. Нам оказали честь как руководство нашей республики, так и высокие гости, которые к нам приехали в те дни. Среди поздравляющих были известные учёные, руководители академии, академических центров, в том числе президент РАН, президенты Академии наук Казахстана, Белоруссии, Татарстана и другие почтеннейшие гости. Все выступающие отмечали достижения и успехи нашей Академии наук и академических институтов. Назову несколько фактов, которые отчётливо показывают высокие достижения наших учёных при всей сложности ситуации как в Абхазии, так и за её пределами. В 2022 году высшей государственной наградой нашей страны были удостоены Сергей Михайлович Бебия орденом Ахьӡ-Аԥша первой степени, Руслан Хонеевич Кабба орденом Ахьӡ-Аԥша второй степени, Алиса Зауровна Матуа, Марина Мкановна Барцыц орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени. Докторские и кандидатские диссертации защитили ряд наших учёных. К наиболее популярным статьям, опубликованным в журнале «Известия РАН», отнесли работы наших учёных, сотрудников Сухумского физико-технического института АНА. В связи с нашим юбилеем Президиум Академии наук Абхазии учредил золотую медаль за достижения в науке. Хочу обрадовать вас, одна из лучших типографий, московских типографий, изготовила эту медаль, и весь тираж мы уже получили. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа уажәааигәа адиссертациатә усумҭақәа зыхьчаз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Мадона Плиаԥҳаи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Инал Гыцбеи, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Роза Саакиани адипломқәа рнапаҿы ириҭеит. Иара убас иҳаҩсыз ашықәс азы академиа 25 шықәса ахыҵра амҩаԥгара аиҿкааратә усқәа ирылахәызи аҵарауаа аҿарацәа рыҭҵаарадырратә конференциаҿы иқәгылази аҳаҭыртә грамотақәа ранашьан. Иазгәаҭатәуп аконференциа ишалахәыз 36-ҩык аҵарауаа аҿарацәа. Дук хара имгакәа иҭыжьхоит урҭ рматериалқәа. Аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп аиԥш зеиԥшу аҿарацәа злахәу аконференциақәа есышықәса рымҩаԥгара. Анаҩс амш азҵаара хадақәа рахь ииасит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2022 шықәсазы имҩаԥнагаз аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа ирызкны аҳасабырба ҟаиҵеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик маӡаныҟәгаҩ, академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Кәаӷәаниа. Аҳасабырбаҿ иазааҭгылан ирыдыркылан Академиа иалоу аҵарауаа русура, иара убас уи иаҵанакуа аҟәшақәеи урҭ рыҭҵаарадырратә еиҿкаарақәеи ирылдыршаз аҟаҵарбақәеи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ашьҭахьҟа иаанҳажьыз 2022-тәи ашықәс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиазы ахҭысқәеи аихьӡарақәеи рыла ибеиан. Зегьы ртәы ҳамҳәаргьы, ҷыдала иалкаатәу, Аԥсуа академиа ҵыԥх иахыҵит, ара ишҳәаз еиԥш, 25 шықәса. Ари аиубилеитә рыцхә акыр инарҭбааны, ныҳәак аҳасабала имҩаԥган Аԥсны аиҳабыреи, шьардаҩык аҵарауааи аҳәаанырцәтәи асасцәеи алахәны. Уаҟа иззыӡырҩыз ажәахәқәеи еиуеиԥшым ақәгыларақәеи ҩаԥхьа идырҵабыргит, ииасхьоу ашықәсқәа ирылагӡаны иҟаҵоу шмаҷым, Аԥсуа академиа мҽхакы ҭбаала аҿиарамҩа шану. Уи ус шакәу рныԥшуеит хәҭакахьала ҵыԥх иҭыжьыз 20-ҟык Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиубилеитә буклет аҩбатәи ирҿыцу аҭыжьра, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аинформациатә биуллетен аномер 2. Иара убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара изаамҭанутәи 12-тәи номер. Ҳакадемиа алахәылаҩцәа ҵыԥхтәи ашықәсаз шьарда рылдыршеит аҭҵаарадырреи арккареи ауаажәларратә усуреи ирымадоу азҵаатәқәа рымҩаԥгараҿы. Рхы рыладырхәит зыҩаӡара ҳараку аҭҵаарадырратә форумқәа 60 инарзынаԥшуа. Аԥсни уи анҭыҵи инагоу аҭыжьымҭақәа рҿы 100 инареиҳаны аусумҭа хатәрақәа ркьыԥхьит анаҩстәи ҳҵарауаа: Зураб Џьапуа, Заур Шьалашьаа, Алықьса Касланӡиа, Ианварби Иекба, Иван Ҭарба, Сергеи Бебиа, Иури Анчабаӡе, Лили Ҳагба, Виачеслав Бигәаа, Алеко Гәарамиа, Владимир Занҭариа, Виачеслав Чрыгба, Роберт Лашәриа уҳәа убас егьырҭгьы. Иҭыжьын анаҩстәи амонографиақәеи аизгақәеи. «Леса Абхазии», автор Сергеи Бебиа. «О фольклоре и не только. Статьи и этюды», аԥҵаҩы Зураб Џьапуа. «Афольклори даҽа зҵаарақәаки», астатиақәеи аетиудқәеи, Зураб Џьапуа. «Словарь географических названий Абхазии и других стран», автор Вячеслав Чрыгба. «Независимость Республики Абхазия в свете международного права», Вячеслав Чрыгба. «Аҵаулареи амҽхаки», Владимир Занҭариа. Артур Аншба иусумҭақәа реизга актәи аҩбатәи атомқәа, апроект автор, аҭакзыԥхықәу аредактор Зураб Џьапуа уҳәа убас егьырҭгьы. Ихҭыс шьҭахәны иҟалеит, Аԥсны ахыԥшагьы ӷәӷәахеит, ҵыԥх Академиа 25 шықәса ахыҵра аиубилеи инамаданы, Зураб Џьапуа ихантәаҩрала цәыббрамза 20 рзы ҳауаажәлар злахәны имҩаԥгаз «Аԥсны ҳаамҭазтәи адунеи аҟны ацәырҵрақәеи ашәарҭарақәеи» захьӡыз аишәагьежь. Уаҟа Аԥсны ашәарҭадареи иахьа иамоу аполитикатә ҭагылазаашьеи аекономика аҿиареи ирызкны азҿлымҳара змаз ажәахәқәа ҟарҵеит академикцәа Виачеслав Чрыгбеи Заур Шьалашьааи, иара убас Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнак аполковник Давид Бжьаниа. Аишәагьежь хыркәшан аӡбамҭа адкыларала. Зураб Џьапуа, Алеко Гәарамиа, Анатоли Маркәалиа уҳәа аӡәырҩы ҳҵарауаа иааиԥмырҟьаӡакәа ишаҿыц иаҿуп Аԥсны аҭҵаарадырреи Аԥсуа университети реизҳазыӷьаразы ааигәа наскьа иҟоу аҳәынҭқаррақәа, еиҳарак Урыстәыла, рыҭҵаарадырратә еиҿкаарақәеи дареи наҟ-ааҟ ацҳақәа рыбжьаҵара. Убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Санкт-Петербургтәи аҭоурых аинститути аус еицыруазы ҵыԥх, абҵарамза 3 рзы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит ҳакадемиа 25 шықәса ахыҵра аиубилеитә рыцхә аҳәаақәа ирҭагӡаны. Адокумент рнапы аҵарҩит Аԥсуа академиа ахьӡала уи апрезидент Зураб Џьапуеи аинститут адиректор Алексеи Сиренови. Иаҳхысыз ашықәсазы Аԥсуа академиа аҟәшақәа рыхԥагьы ирыҵаркуа аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа быжьба рҿы аҵарауаа аус рыдырулон 138 хәҭа змаз, 125 тема рыла ишьақәгылаз 32 проблема. Урҭ рахьтә иахьазы ихыркәшоуп 51 тема, егьырҭ иаанхаз 74 ҳаԥхьаҟатәи ашықәсқәа рахь ииасуеит. 2022 шықәсазы Аԥсуа академиа асистемаҿы имҩаԥган формала еиуеиԥшымыз аҭҵаарадырра еиҿкааратә форумқәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҭҵаарадырратә сессиақәа, аконференциақәа, аекспедициақәа. Аексперименталтә патологиатә терапиа институт ҵыԥх иахыҵит 95 шықәса. Ари аиубилеитә рыцхә даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иҳаранакит аҵарауаа рҭакԥхықәра, ҩнапыкла ирызнеит рҿаԥхьа иқәгылаз аҭҵаарадырратә аиҿкааратә уснагӡатәқәа зегьы. Аиубилеи аҳәаақәа ирҭагӡаны акыр инарҭбааны, Урыстәылеи Узбекистани рҟынтәи шьардаҩык асасцәагьы алахәны, жьҭаарамза 26-28 рзы имҩаԥган, ИЕПИД 2022, иацы, иахьа, уаҵәы ҳәа хьӡыс измаз аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Аконференциа хықәкыс иаман адунеи аҟны амедицинатә приматологиа хықәкыла аексперименталтә патологиатә терапиа институт иалнаршаз ақәҿиарақәеи аҵарауаа рлагалеи рзааҭгылара. Аконференциа рхы аладырхәит 100-ҩык инареиҳаны аҵарауаа, аҳәаанырцәтәиқәагьы убрахь иналаҵаны. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит 40-ҩык инарзынаԥшуа аинститут аусзуҩцәеи асасцәеи. Иҭыжьын аконференциа ажәахәқәа еидызкылоз аизга «Аексперименталтә биологиеи амедицина актуалра зҵоу рызҵаатәқәа 2022». Аҭҵаарадырратә сессиақәеи аконференциақәеи рымҩаԥгара ҳаналацәажәо, хымԥада аӡбахә ҳәатәуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт. Иаҳхысыз ашықәсазы уаҟа имҩаԥган аҭҵаарадырратә форумқәа хԥа, еиуеиԥшым азҵаатәқәа ирызкыз аишәагьежьқәа ԥшьба, инагӡан урҭ ирышьашәало егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы маҷымкәа. Иара убас иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамза 7-8 рзы аекономикеи азини ринститут Плеханов ихьӡ зху Урыстәылатәи аекономикатә университет алахәны имҩаԥнагеит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны Аԥсуа академиа иаҵанакуа аҟәшақәа рыхԥагьы русбарҭақәа рҵарауаа рхы рыладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рҿы имҩаԥгаз жәларбжьаратәи афорумқәа, аҭҵаарадырратә практикатә конференциақәа. Валентин Коӷониа иажәахәаҿы иалкаан дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәсазы хыԥхьаӡара рацәала хра злоу амонографиақәеи астатиақәеи еидызкыло аизгақәа шҭыҵыз. Аԥсны анҭыҵ иҭыҵуа ажурналқәа ирнылеит ҳҵарауаа русумҭақәа жәпакы. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент афинансқәа рзы ихаҭыԥуаҩ Константин Кациа афинансқәа рызҵаарақәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит. Азеиԥш еизараҿы иқәгылеит академиа аҟәшақәа ракадемик маӡаныҟәгаҩцәа. Иааидкыланы рыҟәшақәа рҿы имҩаԥысуа аусуреи иҟоу апроблемақәеи ирзааҭгылеит. Ажәлар ргәы иҭыхоит, есымша аҵарауаа ҳамоуп, ирылшаша маҷӡам, иабанӡахәо аҳәынҭқарра иҟарҵо аус, иҭырҵаауа аус ҳәа есымша иқәгылоуп уи. Убри азыҳәан сара еилкааны иҟоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт дуӡӡаҟны алшарақәа иааҟарҵо зегьы-зегьы Аԥсны жәлар рус зыӡбо аусқәа, ԥхьаҟа ҳазго аусқәа иаҿуп, уи араҵәҟьа ашәҟәқәа иқәу мацарагьы удырбоит. Егьи аинститут, са сызхагылоу аинститут аҟны иуҳәозар, аекономика азинҭҵаара ирызку даараӡа иқәыԥшуп рҳәоит, аха уажәшьҭа абыжьбатәи ашықәс ҳақәуп. Иааркьаҿны исҳәозар, аԥыхьа иҟаз аиҳабыра уажә иҟаз сҳәаӡом, аҳәынҭқарра аганахьала иааидкыланы иуҳәозар, имаҷын, ахылаԥшра аман анаука аганахьала, аҭҵаара аганахьала. Убри азыҳәан аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан маҷк ԥхьаҟа ҳцошәа збоит, избанда убригь зыӡбароу аԥхьа иргыланы ҳара ҳҵарауаа бзиақәа абра итәақәоу аԥхьа апрезидиум сыргыло Зураб Џьота-иԥа, избанда аинициативала дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны. Абри апроект ҳасабла академиа, Аԥсны аҭҵаарадырра академиа иазкны, азакәан ишаҳәо ала, ҳара азакәан ҳамоуп анаука ԥхьаҟа изго, ишышьақәгылаша, ишҿиаша, насгьы аҳәынҭқарреи анаукеи реизааигәара иазку убыс иҳамоуп азакәан. Убри анагӡара азыҳәан иаҭахуп абри аҩыза азакәан аҟаҵара ашьақәыргыла. Убри азыҳәангьы аԥхьа иргыланы ҳҵарауаа, азинҭҵаара Диана Едуард-иԥҳа аԥхьа днаргыланы еиҿыркааит убри аҩыза апроект, ирыдыргалан ишьақәырӷәӷәаны иахьҳалшоз ала аҳәынҭқаррахь ирыдаҳгалартә аус ҳаӡбеит, убри хар амаӡам. Аҩбатәи сыгәы иахәо усоуп сара исҳәо, аҳәынҭқарра ахада уажәы-уажәы иаҳзааицҳауа далагеит, абас еиԥш шәызҿу аусқәа рҟынтәи шәылкаақәа ҳара ҳахь иаашәышьҭ ҳәа. Уигьы абри иахьа имҩаԥаагогьы уи зегьы ирзеиԥшу нашьҭхоит. Аха ус акәымкәа, иаҳа имаҷу атемақәа конкретла ирҳәоит, убыс еиԥш иҟоу, убырҭқәа идаҳгалахьоу маҷӡам. Насгьы убраҵәҟьа идикылохьагьы акы-ҩба ыҟоуп. Убра инаҳашьҭыз аҟынтәи ажәлар реизарахь ишьҭхуазгьы апроектқәа актәи аԥхьарала, аҩбатәи аԥхьарала иахьагьы рыдкылара иаҿуп. Актәи уи, аҩбатәи, аԥыза-министр иахьа иаҳхагылоу Анқәаб Александр Золотинский-иԥа идҵала, абри иҭаҳҵаауаз ҩышықәса ҳазҿыз абри акризис ҳазҭоу, иахьа ирҳәоит, изакәызеи акризис, изакәызеи ҳәа, закәуп ҳара абри анаплакқәа ирызкны убри алҵра азыҳәан ҳәа ҩышықәса имҩаԥаагоз аус иҭаҳҵааз, уи ицәыраагахьеит, ара дрыхәаԥшла иадырбахьеит, убригьы убрахь аминистрцәа реилазаарахь ишьҭны иҟоуп, дара рхы иадырхәо ҟалап, иазмырхәо ҟалап, аха иахьахәаԥшуа, иахьырҳәаз уигьы цәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ахԥатәи убри аганахьала исҳәо, абри ихыркәшаз атемақәа ҳәа аинститут ахьӡала иҳәеит хԥа-ԥшьба. Убраҵәҟьа иаҳарак иӷәӷәаны, хәышықәса иҳамаз 19 инаркны 22-нӡа изҵазкуаз, абри иахьа иҳамоу азинҭҵааратә закәанқәа, азинқәа иҳамақәоу, насгьы убырҭ инырвагылан апроектқәа иҟоу, анормативтә проектқәа ҳәа иҟоуп, убырҭқәа ирылагалатәу ҳәа имаҷымкәа иҭҵааны иҟан, убырҭгьы рызегьы-зегьы еиқәыршәаны иҟоуп иахьа, ишырҳәоз еиԥш, ара иҳадаҳкылахьеит, убрантәигьы алкаақәа алхны аҳәынҭқарра ахада идгалоуп, жәлар реизарахь ишьҭуп, убригьы адгылара маҷымкәа ишоуа агәра згоит, избанда иахьа ажәлар зегь зыргәамҵуа аусқәа убраҵәҟьа ахылаԥшра роуеит. Я бы хотел бы коснуться некоторых проблем, которые, в принципе, являются самыми сложными в части, касающейся развития академических институтов. Это касается не только Института экологии, Сухумского физико-технического института. Это, пожалуй, общая, значит, проблема. Это экономика. Под каждой деятельностью должна быть экономика. И эта экономика не всегда удовлетворительна, потому что финансирование научной деятельности происходит в значительной степени сегодня по принципу в первую очередь предоставить заработную плату. Ну, были времена, когда у нас и этого не было в такой степени, как сегодня, но для научной деятельности этого недостаточно. Научная деятельность должна обеспечиваться ещё и необходимым лабораторным оборудованием и инструментарием для того, чтобы учёный имел возможность реализовать свою самую главную функцию, функцию создания нового знания. Взаимодействие с российскими научно-исследовательскими учреждениями и организациями, оно имеет свои ограничения в связи с тем, что в России существуют так называемые бюджетные ограничения, по которым средства бюджета Российской Федерации не могут направляться в Абхазию. У нас у каждого из директоров институтов, все прекрасно знают, может быть, десятки договоров о сотрудничестве с российскими учреждениями. Но под этими договорами нет ни одной копейки, потому что средства не могут быть направлены в Абхазию. Если это не какие-то фонды внебюджетные, фактически мы не можем выполнять какие-либо совместные темы, где абхазская сторона могла бы оплачиваться. Возникает естественный вопрос, каким образом нам решать самые сложные задачи, которые связаны в первую очередь с обновлением оборудования. Потому что то оборудование, которое у нас было с советских времён, оно безнадёжно устарело. В принципе, в значительной степени это аналоговое оборудование, которое сегодня практически неприменимо в тех методиках, которые сегодня используются для исследовательских задач. И в первую очередь придётся обратить внимание на наш собственный республиканский бюджет. Я хотел бы обратить внимание на необходимость подготовки государственных программ по наиболее важным темам, выполняемым институтами, для того, чтобы можно было получить хоть какое-то финансирование из республиканского бюджета. Иҳамоуп ҳарҭ абри хәыҷык зықәрахь инеихьоу, аха аҿар аекономика хәыҷык аус анамоу, аҿар адкылара хәыҷык ицәгьахар ҟалап анаукаҿы. Уажә иаагозар хы-институтк ҳа ҳотделениаҿы 400-ҩык рҟынӡа ауаа аус руеит, аус зуа. Убарҭ рҟынтә 135-ҩык аҵарауаа роуп. Егьырҭ абри иацхраауа аҵара. Урҭ ыҟамкәа, абарҭ ҳаинститутқәа рҿы баша аспецифика ыҟоуп, урҭ ыҟамкәа, егьырҭ аҵарауаа рнапы иануҵо, мамзар инаргӡараны иҟоу рзынагӡаӡом. Ҟаҵашьа амаӡам. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, абра ҿырԥштәык аазгар сҭахуп, 1894 шықәсаан Николаи Ахԥатәи убас иҟаиҵеит ақәҵара, Аҟәагьы Шәачагьы еиҿкаатәуп асубтропикатә опедстанциа, ирыхәҭоу аԥара шәо, аԥышәаратә станциа. Убри инаркны, абри системно асубтропикатә аԥышәаратә станциа иарбанзаалак ижәдыруеит, Аԥсны иахьа аекономика ҟазҵоит ҳәа ҳазқәгәыӷуа чаиума, егьи цитрусума, абри зегьы Аԥсны аҵарауаа иаларгылаз ауп. Убасҟантәи, уажә абри зеиҿасырԥшуа убри ауп, убасҟантәи ақәҵараҿы иҳәан ирыхәҭоу аԥара азоужьзаат ҳәа. Аха иахьа абра ҳанцәажәоз, абарҭ зеиҿасырԥшуа убри ауп, 2000 мааҭ абри аусуҩ иҭаны, нас аус ируны, хәыҷык даара ицәгьазар ҟалап. Иҟалозар, абри сгәы иаанагоит, Зураб Џьота-иԥа иаадыруеит шәарҭ заҟантәы ишьҭышәххьоу абри, уи сгәы иаанагоит, абри ишуҳәаз еиԥш ацәыкәбар ахаҳә ԥнаҽуеит, уи џьа ҳкылнагап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ада ԥсыхәас ҳамам, аекономика ҳҳәоит, аекономика злаҟаҳҵоз аусқәа, ҳусқәа абри еиқәыршәаны, еиҿкааны ианыҟамла, нас ҵарада иарбан економикоу иеиҿукаауа? Аҵара закәи уи, дыррами, адырра уаҩы ианимоу, нас иурҟаҵагәышьои? Зны-зынла абас рҳәоит, иахьӡу, уара, ааԥсара игӡам анхаҩы, лҵшәа имаӡам ҳәа, убри аҟынӡа ҳкылнагар сҭахым, аиаша шәасҳәап. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Бебиа дазааҭгылеит ҳҵарадырра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану аҿар шракәу, убри аҟынтә дара ишрыду аҭакԥхықәра ду, иахьа академиаҿы урҭ акыр ишықәцараркуа. Вы должны осознать, и у вас должна быть мотивация того, что вы являетесь будущим нашей страны, будущим нашей науки, сменой. Вот мы здесь, которые, дай бог, все, но с моего возраста уже, так сказать, завтра, послезавтра уже ждать мало нужно. Надо уже смену готовить, потому что наука должна двигаться. Без науки, это, так сказать, банально сказано, что социально-экономическое развитие, духовное развитие нашей страны не будет, и, как его, и благополучие нашего народа. И всё это в ваших руках, уважаемая молодёжь. Академия наук делает всё, что может в этом направлении. Каждая минута, каждый день, как его, во внимание принимаются какие-то шаги, которые бы улучшили вашу работу в области науки. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥшеизара ахыркәшамҭаз, уи иалахәыз еицҿакны иазгәарҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсуа академиа имҩаԥнагаз аусура алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз. Чечниа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса ҵит. Ари арыцхә инарҭбааны иазгәаҭан, уи мҩаԥысуан хәажәкырамза 16-17 рзы. Чечниа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 30 шықәса ахыҵра иҽалаирхәырц уахь ааԥхьара иман Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ишәыдаагалоит аиҿцәажәара. Урыстәыла ахаҭа иҟоуп академиа ду адагьы арегионалтә, арегионтә академиақәа ԥшьба: Татарстан аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Башкортостан аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Саха-Иакутиа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, насгьы Чечниатәи, Чечниа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Убарҭ рыԥшь-академиакгьы аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵеит ҳара. Аусеицура аганахь, амчқәа реиԥшьра азыҳәа. Аха уи аахыс иҳабжьаҳҵеижьҭеи, апрезидент ҿыцқәа ахьаҟалаз ыҟоуп, егьоуп зҳәаз еиԥш, иара Чечниатәи академиа инаркны, уаҟагьы апрезидент дҿыцуп. Ажәакала, абри сара сазҿлымҳан, ишәдыруеит, иара ареспублика ахаҭаҿгьы, ҳара Урыстәылеи Аԥсни аусеицура азыҳәан аиқәшаҳаҭра ҳамоуп. 2008 азыҳәан изҵаҩу, нас 2014 рзыҳәа изҵаҩу, аха урҭ рнаҩсгьы еиуеиԥшым ареспубликақәа, Урыстәылатәи ареспубликақәеи Аԥсни аиқәшаҳаҭрақәа, аусеицурақәа рыбжьоуп, ижәдыруеит. Убыс еиԥш ҳакадемиагьы убри даара исҭахын, хықәкыс исыман, убри ҟасҵеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Ҳиубилеи мҩаԥаҳгеит 2022 шықәса азыҳәа, 25 шықәса ҳхыҵра, убысҟан сара иаасыԥхьеит Чечентәылатәи академиа хадара, даргьы ааит, иҳадырныҳәалеит. Уажәы академиа иубилеи ыҟан, 30 шықәса хыҵит. Сгәыӷуан убра избоит ҳәа абарҭ еиқәысԥхьаӡаз академиақәа рпрезидентцәа, нас иара Чечниа академиа апрезидент усҟан дзымааӡеит ҳара ҳахь, ихаҭарнак дааижьҭеи, иаргьы дызбап ҳәа, ус егьыҟалеит. Аамҭа ҳаман аицәажәара азыҳәа, дара рреспубликақәа рҿы аҭҵаарадырраҿы иҟоу азҵаарақәа, ахырхарҭақәа, даараӡа еицырдыруаз аҵарауаа ыҟан абри аиубилеи аҿы. Программала иугозар, ҩ-хәҭакны ишьақәгылоуп: акы гәырӷьаратә еилатәара аиубилеи азкны, егьи аҭҵаарадырратә конференциа. Амҩаԥгаҩ иаартра анаҩс аԥхьа са сакәын изҳәоз ажәа. Ус изыҟоу иоуп, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра аҟынтәи, ареспублика аҟынтәи дааит ҳәа, аԥхьа ҳаргыланы, сажәа ҳаҭыр ақәҵаны, абас иахаҵгылеит. Чечниатәи республика иаҳдыруа нхыҵтәи ареспубликақәа иреиԥшӡам даара. Убригьы сылала избар сҭахын, сара Чечниа сцахьеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, еиуеиԥшым аконференциақәа срылахәхахьеит, аха абас иалкааны, абас иаҳаракыз афорум аҿы сымнеиӡацызт. Аҟынтәи сыла иабаз даара акрыҟоуп, аиаша шәасҳәап, ареспублика аҿиараҿы, аизҳараҿы. Чечентәыла Урыстәыла ду иалоуп, еилкаауп, уи дара ахыҽхәагьы ирҳәоит, агьиуеит, рықәгыларақәа рҿы, рцәажәарақәа рҿы иубоит, рхымҩаԥгашьаҿы иубоит, аха ачеченцәа ахақәиҭра азыҳәа ишоу ауп дара. Урыстәыла аҩныҵҟагьы дара рхақәиҭра хазны иҟоуп. Уи баша ирымаӡам ари арегионтә академиа ҳәа сызҿу. Ус иҟоуп иара Татарстан, Башкортостан, Саха-Иакутиа. Уигьы иаҳәоит абри академиақәа, уаҳа џьаргьы иҟаӡам Урыстәыла ани академиа иаҳдыруа Российская академия наук ада. Ҳара иҳамоу зынӡа хазуп, абри сара Чечниа саннеи нахыс иаҳа сазхәыцит убри, абри иҟаз атмосфера, сара сыкәша-мыкәша, Гьирахь зҳәаз еиԥш избаз. Чечен ҵарауаа, Чечентәыла анаука шҿио. Нас акы уаҿымԥшыр, сара аԥхьаӡа игылоу сныҟәарақәа ианакәзаалакгьы, иаҳа академиақәа рахь еиҳаракгьы, ҳара иҳахәаша, сыхы иасырхәаша, ак збарц, сызҿыԥшыша. Ҿыц амаланыҟәа аӡбара аҭахӡам, адунеи аҿы иҟоуп, уи ахархәашьа иақәшәатәуп. Сара игәасҭеит, апрезидент ҿыц дааижьҭеи, иашоуп, рматериалтә ҭагылазаашьагьы иаҳа, хымԥада, еиҳауп, еилкаауп. Академиа афинансқәа рганахьала абри зегьы анынҵәалак ҳәа акәымкәаны, априоритеттә хырхарҭақәа рахь иргылан иҟоуп аҭҵаарадырра. Аҿарацәа, егьи зылшо аҵарауаа ахаҭақәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рахь ишьҭит, еиуеиԥшым архивқәа рҿы Чечентәыла иазку аматериалқәа рыԥшаара азыҳәа, раагаразы ҳәа, урҭ аус рыдуларазы ҳәа. Ишгәасҭаз ала, рхаҭа рцәажәақәаҿ ирҳәон, чеченцәа аибашьроуп измароу, аибашьроуп ҳәа ус иҟаӡам. Аибашьра ишамароу еиԥш, аибашьра ишаманшәалоу еиԥш, рхыхьчара шрылшо еиԥш, аҭҵаараҿгьы, акультураҿгьы, ара урҭ амшқәа рзыҳәа ус иақәшәеит, Чечентәыла акультура амшқәа ҳәа ара Аԥсны имҩаԥысуан, сара уахь саныҟаз, уи атәгьы сҳәеит сцәажәарақәа рҿы, чеченцәа аҭҵаарадырраҿы рылшарақәа даара имаҷымкәа иҟоуп. Академикцәа ирауа астипендиа, уигьы зехьынџьара сазҵаауеит, ҳара ҳзеиҵам ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Уаҟа 40, 50 нызқь абас ирауеит иахьа академикцәа рзыҳәа. Саха Якутиа академиаҿ акәзар, 80 нызқь мааҭ роуеит. Москватәи аҩаӡара, Москватәи Урыстәыла академиа, академикцәа ирзааигәахо иалагеит уи аганахьала. Иааидкылан иуҳәозар, нас, зехьынџьара еиԥш уаҟагьы усоуп, гуманитартә ҭҵаарадыррақәа, нас иԥсабаратәу аҭҵаарадыррақәа. Дара ҿыц иҭрыжьыз журнал гәасҭеит, насгьы иара абри аконференциа ахаҭа апрограмма шышьақәгылоу ала имҩаԥыргаз убарҭ амшқәа рзыҳәа гуманитартә ҭҵаарадыррақәагьы рыҩаӡара ҳаракуп, иԥсабаратәу аҭҵаарадыррақәагьы рыҩаӡара ҳаракуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, физика иатәума, математика иатәума, медико-биологиатә ҭҵаарадыррақәа иртәума, ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа иртәума, ажәакала, даараӡа акыр зылшо, акыр ҟазҵахьоу аҭҵааҩцәа рымоуп. Ирҳәон ацәажәарақәа рҿын, иаҳҳәап, акадрқәа, аҿарацәа рганахьала азҵаарақәа шрымоу, ауадаҩрақәа шыҟоу, аха уеизгьы са сызларылаԥшыз ала, са излазбаз ала, урҭ ирласны акадрқәа рааӡараҿгьы ирласны ирӡбоит уи азҵаара. Чечнятәи академиа аперспектива амоуп даараӡа. Чечентәылаҟа ацара, абри аибадырра, абри Урыстәылатәи арегионтә академиақәеи сареи ибзианы ҳаизааигәаны ҳаибадыруа ҳҟаларц. Иара уа сшыҟаз, иаҳҳәап, Саха Якутиатәи академиа апрезидент даараӡа абри ҳаус, ҳусеицура азыҳәан цҳақәак шхаҳҵаша ҳәа еибаҳҳәеит. Иаҳҳәап, даара интерес имоуп атуризм аганахьала Аԥснытәи алшарақәа, иаҳҳәап, рхы ишадырхәаша. Ҳара интерес иаҳкыша уи аганахьала иҟалоит, ажәакала, абас еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәеит. Убыс Татарстан академиа апрезиденти сареи, уи сареи ҳаибадыруеижьҭеи акыр ҵуеит, Мехзиум Салахов, убас егьи Башкортостан аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, уи иаҳагьы дқәыԥшуп. Уи уаанӡа ҳзеибадыруамызт, ҳаибадырит. Ажәакала, абас еиԥш даараӡа ацҳақәа, аибадыррақәа исымаз академиақәа рганахьала са стәала ихасырҭәааит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аспирантураҿы иахьа аҵара рҵоит еиуеиԥшым аҵара шықәсқәа ирҭоу 17-ҩык аспирантцәа, аҵараҩаӡара ашьҭазааҩцәа ҩыџьа. Аҵаратә программа инаҷыданы урҭ рзы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа нагақәа рымчала алекциақәа рыԥхьара рзеиҿкаара. Убас раԥхьатәи алекциа даԥхьеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Валери Кәарҷиа. Алекциа азкын аспирантураҿы аҵареи аусумҭа аҩреи. Анаҩстәи алекциа дырзаԥхьон афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор Ианварби Екба. Алекциаҿы иазааҭгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуа аҳауатә ҽыԥсахрақәа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Виачеслав Чрыгба лингвистк иаҳасаб ала темас иалихит аԥсуа бызшәа адиалектологиа. Абызшәа аҽыԥсахрақәа, уи аҿиашьа уҳәа алекциаҿы аспирантцәа акыр изызҿлымҳаз рацәа. Аҵарауаҩ ирацәоуп иааигаз аҿырԥштәқәа. Акритикатә хәыцра, акритикатә хәшьара иналукааша факторуп ауаажәларратә еилазаара рыҿиара амҩаҿы, рыхдырра аизҳара апроцесс аҿы. Уи апроцесс азқьышықәсала иҿион. Акритикатә знеишьа аԥсҭазааратә хәыцра арҿыцуеит. Уи атемоуп дыззааҭгылаз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Владимир Занҭариа илекциаҿы. Аспирантцәа иазгәарҭоит ихарҭәааго алекциақәа ирыбзоураны адырра ҿыцқәа шрауа, насгьы аусумҭақәа рыҩраҿы, рызнагараҿы рхы иадырхәаша аинформациа шырацәоу. Аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп алекциақәа рыцҵара, иазгәаҭоуп аҳәаанырцәынтәи аҵарауаагьы рааԥхьара. Иара убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахадара гәҭакыс ирымоуп аспирантураҿы ихарҭәааго алекциақәа апрограмма ралагалара. Зегьы бзиа еицырбо ҭыԥуп ҳа ҳҭнықалақь агәаны иҟоу аботаникатә баҳча. Ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа зегьы раԥхьаӡа абрахьоуп иахьымҩахыҵуа. Ари аԥсабаратә музеи аҟны иуԥылоит зеиԥш ыҟам аҵиаахкқәа. Аботаникатә институт анапхгара есҭнагь иазҿлымҳауп араҟа изызҳауа аҵиаақәа напрыдкылара, насгьы абаҳчаҿы ирымоу анаҩсангьы аҵиаақәеи ашәҭқәеи рхыԥхьаӡара ацҵара. Уажәааигәа Урыстәылатәи амеценат Людмила Ижукова аботаникатә баҳча ҳамҭас иалҭеит 40 хкы агортензиақәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аботаникатә институт аҿы аҭыԥ ду ааннакылоит ашәҭқәа рыҟәша. Араҟа идекоративтәу ашәҭқәеи аҵиаақәеи рыхьчареи урҭ рхарҭәаареи аус адырулоит. Аботаникатә баҳча аколлекциаҿы еизгоуп хәы змаӡам ашәҭхкқәа, иаҳҳәап, агербари. Аботаникатә баҳча анаԥырҵоз араҟа еизган 45 нызқь хкы. Иара убас аинститут аҿы ирацәоуп егьырҭ аҵиаахкқәа, ашәҭқәа, иазгәаҭатәуп урҭ рахьтә ишыҟоу хәарҭара злоугьы. Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы иааидкыланы 4000 инарзынаԥшуа аҵиаахкқәа ирызҳауеит. Абаҳча анапхгара еснагь азҿлымҳара арҭоит иҿыцу аҵиаахкқәа аҭыԥан раларҵәара. Уажәааигәа Урыстәылатәи амеценат Людмила Ижукова ҳамҭас абаҳча иалҭеит агортензиақәа. Людмила Борисовна ари ҳалҭаанӡа ҩба-хԥаҟа сорт ҳаман. Уажәы 40 сорт, нас 1500. Абри апарк амҩахәасҭақәа рацәаӡаны, нас иуеиԥшым убас еиҭаҳҳаит, акы иахьа ишәҭо, нас уаҵәы ишәҭо абас. Абаҳча унҭалалакгьы, значит, улаԥш хнакратәы иҟалоит. Нас иара абарҭ атуристцәа зланыҟәо амҩа алхуп. Иара абри ҳбаҳча абжа агеит уҳәар ҟалоит, убас, убасҟак ирацәаӡаны еиҭаҳауп. Людмила Борис-иԥҳа акыр ҵуеит ашәҭқәа рааӡара лнапы алакуижьҭеи, аиҳаракгьы агәылшәҭқәа. Лара иазгәалҭоит ари аус лҭаацәа шаҿыз, дара рнаҩс ашәҭааӡара лара иацылҵоит. Мои родители в течение, там, больше 30 лет собирали, отец собирал коллекцию крупнолистных гортензий. По всему миру там тоже ездили. Коллекция шикарная, скажу честно, ни в одном ботаническом саду её нет, и даже в частных коллекциях. Но с уходом папы его не стало, к сожалению, и с учётом того, что мы переехали жить в Москву и стали заниматься другими растениями, я не могла эту коллекцию сохранить. И просто уже пришло понимание, что она просто умрёт, и никому она не нужна. И вот я, собственно, и предложила Эдуарду Шамилевичу, а не мог ли он в своём ботаническом саду разместить эту коллекцию, и я с удовольствием её подарю, и которая будет и для науки, и для культуры. Людмила Ижукова ишырҳәо еиԥш, лхы-лгәы иҭамкәа иаалырҟьаны ауп ҵыԥх аԥхынразы ҳтәылахь лаара шыҟалаз. Иаахтны илҳәоит уаанӡа Аԥсны зныкгьы ишылымбацыз. Уимоу, адунеиаҿ еицырдыруа Аҟәатәи аботаникатә баҳчагьы аӡбахә смаҳацызт ҳәа азгәалҭеит лара. В прошлом году мы с супругом приехали в Абхазию на один день. Вообще просто из Сочи, у нас там была конференция наша профессиональная по растениеводству. И мы доехали только до Рицы, по-моему. Да, до Рицы. Посмотрели, очень всё красиво, и никогда не были в вашей стране, и запланировали, что мы в августе дочку под мышку и на месяц, значит, приезжаем сюда отдыхать. Приезжаем мы в августе прошлого года. Начинаем. До этого много читаем, изучаем историю. К своему стыду, очень мало вообще знали про вашу страну. Я даже к своему, опять же, стыду не знала, что есть у вас ботанический сад, который настолько вообще известен во всём мире, когда мы занимаемся растениями и сотрудничаем с другими ботсадами. И я нахожу общий адрес электронный ботанического сада и пишу письмо Эдуарду Шамильевичу, не зная вообще, кто это, он не знает меня, и пишу: «Здравствуйте, Эдуард Шамильевич, меня зовут так-то, так-то, я то-то, и хотела бы предложить вам свою помощь». Аҟәатәи аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәыбази Людмила Борис-иԥҳаи ирыбжьарҵаз аҭҵаарадырратә еимадарақәа рзы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аботаникатә баҳча аколлекциаҿы иҟалеит агортензиақәа 1500 цыра. Мы заключили соглашение о научном сотрудничестве между ботаническим институтом и нашей компанией, да, фирмой, вот, нашим питомником. И очень хочется вести эту деятельность научную дальше. Для меня честь будет написать диссертацию по теме, да, здесь исследования и интродукции гортензии макрофиллы, собственно, в вашей прекрасной стране. Людмила Ижукова агәилааӡарҭа апитомник Гарден Клад деиҳабуп. Дара иахьазы хықәкыс ирымоу ашәҭааӡара аус аларҵәара ауп. Ираӡо агәилқәа ҳамҭас абаҳчақәеи амузеиқәеи акырџьара ирырҭахьеит, имҩаԥыргоит агәилқәа рцәыргақәҵа. У нас огромный питомник роз. Но не роз на срезку, не букетных, а именно роз садовых, которые растут в садах. В средней полосе России достаточно сложная история. Мы подняли там очень много информации и возвращаем культуру роз в усадьбы Москвы, потому что почему-то все привыкли, что роза — это такая неженка. У нас мы купили 8 гектар новых, мы построили огромный питомник. Ну, это, конечно, надо показывать, рассказывать, сложно на словах, кто занимается питомниководством, вообще сельским хозяйством, мы себя называем колхозниками, нам все говорят: «О, какое у вас красивое, там, какая у вас красивая работа». Да, красивая она только внешне, а так это грязные руки, это, ну, труд огромный. Труд, да, поэтому с большим уважением, собственно, к сотрудникам ботсада, когда я вижу, в каком всё великолепном состоянии такое количество растений. Людмила Ижукова лгәы иҭоуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча ҳамҭас 5000 инарзынаԥшуа агәил шәҭы аҭара. Иахьазы Аԥсны ианаало иарбан хкқәоу ҭырҵаауеит. Едуард Гәыбаз иҳәеит уи азы аҭыԥ азырхиара ишаҿу. Мы сейчас с Эдуардом Шамилевичем смотрим место в ботаническом саду. Я бы хотела передать в дар ботаническому саду, ну, скажем так, минимум 5000 роз. Для того, чтобы эту коллекцию роз сотрудники библиотеки, вот, Академии наук мне подарили книгу, велась на самом деле интродукция роз, исследование роз. Мы сейчас изучаем, у вас другой климат, мне надо вникнуть и с сотрудниками института всё-таки выбрать те сорта, которые будут именно у вас расти, процветать. И с научной точки зрения, опять же, это для посетителей огромная радость. Аҭыԥ иахьаҵәҟьа ус абра аҭыԥ алхны иҳамаӡам, аха иара ҳамԥшаар ҟалаӡом, избанзар аботаникатә баҳча ыҟаӡам измам арозари. Аботаникатә баҳча, ҳара ҳботаникатә баҳча адунеи аҿы зегьы ирдыруеит, инаилак арозари шҳамоу рдыруан дара, избанзар абри ԥыхьатәи адиректор, апрофессор, академик Диви Григори-иԥа Аиба данаҳагылаз, даара ирацәаӡаны асортқәа ҳаман, нас уи Европагьы иаҿынӡа идыруа. Абри ашәҭқәа рааӡара аҿы абри ҳара ҳботаникатә баҳча убас еиҿкаан, абра аус зуаз Турчинская Наталиа Николаевна ҳәа дыҟан, уи адунеи дадыруан. 20 сорт аԥылҵеит ахризантема, нас арозақәагьы рацәаӡаны, лҩымҭақәагьы ыҟоуп. Абри лырҿиара иазкны далырҵеит ахеилак Америка ашәҭааӡацәа. Уи Людмила Борисовна илгәы иҭоу уи иаҳа агәахалырҭәаауан, иаҳзынагӡар. Уи илҳәеит, аха макьаназ ари аҭыԥ рхиатәуп, лара ирхаҩаны уа илымоуп, ара нас ҳҽазыҟаҳҵароуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа ҳтәыла ақалақьқәа зегь дырԥшӡон еиуеиԥшым шәҭыхкыла. Усҟан аботаникатә баҳчаҟны иҟаз апитомник аҟынтәи иргон, аха иахьазы ашәҭааӡарҭа аҟәша аус ауӡом, иҟоуп агәыӷра, уи аус еиҭа хацыркхап ҳәа. Абри иҟалҵаз аҳамҭа меценатра сара аус зуижьҭеи аӡәгьы иҟаимҵацт. Даара аиқәшаҳаҭрагьы ҳабжьаҳҵеит, нас уажә макьана зегьы иаартны исҳәар сҭахым, избанзар, нас уи иҳадҳкылақәаз рацәоуп. Лара илгәы иҭоуп абара еиҭалҳақәаз абарҭ асортқәа рыҭҵаара анаука аганахьала адиссертациа лыхьчар лҭахуп. Лдырра даара иҳаракуп, сара иџьасшьоит, ҩба-хԥа институт дрылгахьеит, афинансқәа рыдагьы абри абиологиа аганахьала даараӡа лдырра ҳаракуп. Сара абри аиқәшаҳаҭра иҳабжьаҳҵаз даараӡа сгәы иахәоит, нас акыр иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит абри ҳботаникатә баҳча. Людмила Борис-иԥҳа меценатк лаҳасабала илымоу агәҭакқәа ралыршара даара илҭахуп. Лара ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара даҽакы иеиԥшым лҳәоит. Если бы мы не увидели, как в феврале, ой, я опять говорю, мурашки бегут, как цветут цикламены, как цветут морозники, когда через каждые 10 метров меняются климатические условия, и ты уже на это смотришь с научной точки зрения, я не вру, смотрите, у меня бегут мурашки, потому что, ну и люди в первую очередь, это было очень удивительно и очень неожиданно, и очень сильно отличается от нашего русского менталитета, тоже честно скажу. Это открытость, это здорово. Поэтому было вот исключительно на эмоциях было принято решение к вам приехать. Аԥснытәи аботаникатә баҳча Кавказ мацара акәымкәа, Европа зегь даара ижәытәӡатәиу абаҳчақәа рхыԥхьаӡалоуп. Иахьазы ҳҵарауаа ирылшо зегь ҟарҵоит ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаахкқәа ԥырхага рмоурц. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ҳаркәшоит, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.